Mwancho murigereria bwen Soko TV mbiyamo na soko choregeta sini kiga kiago na mbeyemo hase ogokochia asogochego komanya aya aenekiwa senchira ya beno botuko boiga bwa gatano na kabere mutinyi no yo 10 mwaka no gwechirubere 25 nchenkoro kwa Clinton Ndigi no gusaba kwa nenga himarogo bayago ya beire engia na kwa beiro gokwego kya nimirobero ya genderera sembe okurubaga kiete wikira chinga kichiga na bonongo kwaregania senchira bena semesa ya mayakuru ensoko ensa eyamo tunyara ko batugosanga na koenekia kumanya nara riaya abariki baito ba mangana basangirerie kurwa semambi yarenge ntambe wikira chinga kichiga mwancho murigeria aseri bakari abakombatesia kurwa se studio ya kabere gochia koenekia bunango kumanya turi gwetera senchira erengia wetera mariogi amo nechibicha to wasabonyara ko bakugwikaransoike obe na intwe kurbono goika omwerio nyorobe gona boko bwatia mayiga kuru ensoke ensemo wetera semitandao yaito yekerero kurende tutaraya nyora senchira ere engia turika turanyora senchira yoko ya chuta mwana we miaka 5 no yomo gusariwa ensemo ya Kerina county ya Kisii akamanya gorwa akakole plan ya imune bangete yoko rusio mwana nyomba komoira ali achi komakorere bichene bibiaye so temo debate mutu taya na ro chigo choko taya mwana mumyo kinyagitari awo mukinyagitari munyagitari anyore to mwana kago iko atete mwana utari moyo yakwete amoro kiwo bekirasi 12 gusiro bogima bwa ya se chinchira chobo tutukana ensemo ya Nyacheki abananchi baboriwe gochora barayabo barachi kubwatesia Fred Matiang'i kurwa se county ya Nyamira ya UPA ese birogo bya Nyamaiya na Ekerenyi ekirogo kya Nyansion ndubwata abana babere bari se byama biroso murengo o Matiang'i byama bya Gusii Karibu sana mwanchumu rigereria hase bono togochaka norboti rugoichania emargoba ya lera somorokiwa oyo hogendrete koenekia hamate mwaye yekirasi 12 omwako yega niganya takoba kagosiria obugima bwaye hase margoba yerituko riegoro Peter Otuori oyo nyatakoba kugwanse ase eskuru yaye naboigo homo abari mubakanya kobeka omokia boko muminyokia gwika ase enyagitari kurende akanyara kobaka gosiria obugima bwaye murikito Dominic Onderi na sangane gati yamate eyo mworo kiwoyo nabono tuarigandria robot rokubwate omworo kiwoyo mubekirasi 12 gose form 4 ni gasire twemwe bwaye igoro magoroba maiga yoko gwainse chinsa chinge kero konyora arure kuri kamatemwa igoro ase skuru ya St Joseph Suguvo imenya Nyacheki bunge ya base county ya Kisii nyagosira Peter Otuori ni gamye gatigo cia ase nyagitari rangene skuru kurenda bakanyora buna niyo kanyora abere ko ba okurara na ripuriso agataiwano omwana akarba korta matemu bata gitogo soka gochegeti omwana oyo natange togo soka abande ngumaga bari kuru omwana akagunse kero omwana yagwete nse abana basoka racho kisinga yanki ukwega onderesi boka muno omwana yagotabio yo moborengo bono rende bakanyora omwana obeiro orosire nari bakumwichobisi bagatemo debate mutu taya na ro chigo choko taya mwana mumyo kinyagitari awo mukinyagitari umunyagitari anyore to mwana kago iko atete mwana utari moyo yakwete na kiagarete bakaranga acha teyo bari kumurusi gali bamenye kuchinya Nyacheki go sikunyagitari ende bagateba rangerio prince waiche rangi na tatu mwana abo mwabo ekera tuwa iko tukanyoranga omwana orie igasi ekereire nyagitari ime togo takalende tosoime ngokani gunga karate nabo ninki yaru aramono gosonyoru aramono tomoire nyagitari engao basi bako inga karaganya yengubwenari bono rende kara yawe teigo karengera ringa buri mbobe kale bakamakorangirina umuibori ori umwana ngayale ngatanga no ngatena ya no mugaga tutagite mugaga gaso riria ko igorega na inche ngaso guchimiriuka ngajiko tabata bo mwana one nganyo mwana na kingende temuna magine mbura
ngatega ki umwana no kwa kwete kara moko nya container karatiga ni rio gabike umwana onjo kirekeni umwambireti kurengana ne amate aye nigo mwana batanya kurwara gento bono basinyubuna yerete obugimo bwaye gosirigwa ase boniga bamubakire nyagosira gutwara chingencho chingiya egente kabega kongu kyarto kuburi mwana utanya kurwara gesa gesubugimo bwaye gesaga togete ando somri chukuru chingiya chioka kitanya kurwara steri yo kubona limori igako sunyo ligako kolegase tanya gwetora gitanda na naraire narwarite gakibita kwete enkuma ya murakera ya mwagete gaki bita no moise kono lengo gukora chap gaki mogono taliko mina kende muna kwa matebi no aroji taliko kana no kugenda gukana gukora egasi ayire bwangu amacha akumnyagaroje bibero sunguna ni yoretire osoire mogondo origiri chingini okanyire obekire riko rugiro ragate njumuragere gakibita no mwana aromomana nano moiseke gaki amate asabira butuki bwa bene elikumanye kire to mwana obokosiri obugima bwaye ekekore batarayigaye nago ikaboniga kolende boniga nigo tuganyite report kuru postmortem eto report irekene ng'ani kikiarie to mwana oyo no mwana oro mwororo mwana okinete bia nche buna naga ikachenga kiechigana na kuunga bitu mtoro ali na neri tukelimo akiri ne kote ya baibuli bane na ba mtonga pole na banyakenyoro tubasabere nyasaba konye kakikende tikeyo torakora mwana tutikira amatemo asemesa ntumunige taseni gotote mu kwanira umwana mumone bwe skuru kurere ntonyare tirie bagagi okara ni okonyora amatemo nyare koba agochaka yamate yo mugakane emyaka nyare yatwarire kwegena nga umwana bo Peter ngo choka bakonyarenge kera konyara achakira amatemo ya kirasi 12 kera konyara ali kirite mlia edit igoro na okora asanya tukoba ogosiria obugima bwaye asenchire tamanye kaini kuripoti tsenkia na mbaya magian Soko TV kuro kenyoro kiana ikuru kego toka gaigase wodi ya nyecheki ebunge ya babasi county ya Kisii Terene Dominic Onderi Nyabuto Mancho murigere atotigarita sengane yechisemi heizara yechisemi ya ruro gukuru gotindi ocha sebali bonsi bagochia gotoka bakonyara koba bagwikirania kuibe okuiberwa kwa matemwa yagendrete ase ense ya Kenya okuno gukura kwa rurwe no mwaziri otenrete chisemi haiga Kenya Mheshimiwa Julius Ogamba hase ayenekire ebikore 19 gwikabona ibi ayenekiwe ase ense ya Kenya bikobwatekana no bongaindiria nigarengeko ya kwanaiga kurwa ase county ya Machakos chingaki kuigora amatemo ase county y'umurikitoli net nyambane agotumanya senchere wikiro. The 2025 KCSE examinations now at an advanced stage have been progressing well. Today is a particularly important day for candidates who will be sitting for the chemistry practical examinations. This paper requires precision and strict adherence to procedure, and I commend the many teachers and laboratory technicians who have worked tirelessly to prepare students for this practical experience. Omuwasiri bw'ekisemi imeyense Julius Migosi Ogamba oyenekire ebikore 19 by'obwebi bw'amatemwa a KCSE ayuagenderete imeyense okwana kurwa ase county ya Machakos emambia yerit koria rero chingakiari kuigora rigogiria amatemwa nigo ayenekire ebikore ebyo ase atebire ebikore ebyo nigo byenegetigwe ase chinsemo cha Nyanza Rift Valley nabo igo chinsemo cha Eastern asayenekire serikali yaimukirie gitambukiro ase ebituo bibwateranirie. While the overwhelming majority of the examination centers have maintained exemplary standards, including the Machakos County, 19 isolated cases of suspected malpractice have been formally recorded across Nyanza, Rift Valley, and Eastern regions that have been reported to me as at the 6th of November 2025. These incidents primarily involve the misuse of electronic devices, unauthorized materials, early exposure, and impersonation. In every instance, decisive action has been taken, which include replacement of center managers, supervisors, and invigilators, arrest and prosecution of over 22 individuals by the Directorate of Criminal Investigations, seizure of mobile phones and photocopying materials, and deployment of NEC officers for direct oversight. 3 centers have received formal NEC warning letters requiring compliance reports by Monday, 12th of November 2025. The government maintains a policy of zero tolerance
to malpractice and irregularity and all criminal activities. Nonya nabo nigo migosi atuguteirare enkwana yo komentwa we school fees ase aboro kigwa bechi skuru. By the way, I noticed yesterday that there was a report indicating that the fee structure has changed. Let me take this opportunity to inform the country that the fee structure in this new education system has not changed. The fee structure remains as stipulated in the Kenya Gazette of 2015. Remember, the guidelines that we released referred to the Kenya Gazette of 2015, which stipulates the fees that is payable by all categories of our schools. So no fee has changed. The structure of the fees has not changed. The amount of capitation has also not changed. We are paying 1,500 for primary, 15,000 for junior school, and 22,240 for senior school or for secondary schools. So that fee has not changed. That was a misunderstanding of the guidelines. Arenayo nigo okuborigwa kwa ruru gochia ase wizara yetsemi meyense kurigereria boya ekerengo kya maborio asa matemwa amanene yaboro kigwa begiredi kya gatano nomo okuno kuboria kurwa ase abatalamu betsemi sebatebire amaborio aboro kigwa bubaboretigwe nigo arenga yekerengo kigoro naigo nabwenerete kurigereriwa. The improvement that would encourage to be done in CBC, maybe the KICD to relook in the content, because when you look at the content for the junior school is a bit complex as compared to the level of the learners. You know, these are our African children and we know what they can do and what they can't do. For instance, when you look at the mathematics paper that has been done this year, it was a bit complex for them. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omocho Nairobi erietariane Lenet Nyambane. Tuskabusio mwanchu murigereria omwana we miaka 5 noyo mokuru ase kenyoro kya bomiroga ikigutoka nsemo ya kerine bunge ya Bonchari ase county ya Kisii ase erieta Ingrid Mukeira nigobona ndrete konyora obubwenia ime yenyagitari nene ya KTRH maiga yogo tibongwa no musacha oyomo we miaka yegatwa oyibo igoro mwamatoye ritikoria Jumatano nabono umurikyo ito Petuel Machini unagutumanya soroboti rokobwatia nigobono eamate yaye yaganirie eserekari nebyumbe ao byoborendi komuimukiria hegetambukero egetindi kerichiko musacha oyo oenegetie hegekorekyo asengencho nigo bamenyete nobwo babono nase kinyero kigotoka miaka rina ebunge ya Bonchari e county ya Kisii somwana yomo we miaka 5 nomo agantukonyora obubwene menya gitari nene ya Kisii Teaching and Referral ya maiga yo korwe korakyo wichani mono no mwako yomo we miaka yegatwa ritukuria Jumatano ikeyega etareto Ensoko TV kaschinse mecho nigoto merana sokoro yae omwana yo sakwera nigo mosacho yo anyakabaga gukora bikore byo talirimo korende aranke egentoke ritagasiwe miaka 15 korenda kagirwa cinchira cyobututukano omumuro oyo nakorete ensaiga na repeti omwana agasibu miaka 15 akera bwatutu akakore gentekyo nasibetwe akarua akairana ebikora biaye no gosaria abana none kyombe ngosariale konye omumuro oyo igo barabagoriga mbali bantu baga ibagoreta lakini okorire binte bisijinga gyo konyako kobiswa odigwa odigwa lakini ebikore bibiaye nebikore sari ndimbiye byarero byoga njengo sabe serikali yankonye kwetero ebitendo by'omwana oyo ule mocho corona serikali yankonye kagi nyorobo konye gekogera dimbuga dinjerende korengana nangina moke omwana oyo asamoleta Ingrid Mukeira nigereire ritukerio niganyatsuka baga kurigyo omwana oyo kurende asega kurekia kamanyora kale asenchirembe yanga igoro saa 10 ubware je nabaigeta kambura kere nansite komorigi ngamoringa manyora muino gali uri no muntu oyo nyomba nari namukurirete ngari agatama agantuma agatama akagenda ngachora omwana kuru nyomba moiki para mate arenge yaraireiga masogota aching ya gojete tare gokwana arenge ne buse tukachora omwana tukamnyokinya gitari nanyinge nabwate
Kurengana na bamate asinsemecho nigo bayichanire bikore kiga ase nonyana bakorere bikore binge bunabono gusere chombe egento kirere abarabo ko banobwo bonene asensemeyo. We are not safe ekero mumuro yo ari ekenyoro ekiagera no ekero to gotara oire rwasini niga igo kwobwa tori komanya na kiara gokorere to konyara gotiga kende isiko no ene chiombe no ene chingoko kende gyonsi akonyora iga kuiba nabo twarenge gosaba serikali emuimokeria atua eisaine bune crime ke ekengani nande kera nyarekane tairana komenya n'abantu ordinary citizens. Asensemo ya bisi ya bana ime county ya Kisii nigo abegerberi chiko ba enekire nigo barachku imokirege tambukirege chindo mosacho yo ogan chakonya robo bwene asenya gitari yubigo. The minor is in pain and she's afraid of the male gender. We appreciate Dr. Marita and the KTRH for the treatment that the little one is getting at the hospital, and as the LSK Southwest, we will do our best to see that justice is brought up on this minor and her family. I just want to ask everyone out there that you speak up when you see such incidences. If you have influence out there, I am not a big time celeb, I am not a very famous artist, but I'm asking anyone with the platform and anyone with a wide reach of people, please make noise so that Mukeira Ingrid can get the justice she deserves. Wano okuborirwa no kwarugo cha sabari bonsi na bige serikali na bigo ebyombe byonsi byo burende kwibwatani eriyo kubakonya banyakobago kwene kingonyora bare obwene bwo mwana yiga kuripoteria Ensoko TV kurase kinyorekiga kyabo mukora me yakirina ebunge abonchari county ya Kisii nchini konguruko Pethuel Machin. Tuguska busio mwanchu murigari yase county ya Nyamira bono nase emeyega au imeye ward ya Magwagwa na boigo he ward ya Bokeira imense mwe bunge ya North Mugirango eyo heikero na ntumu wakili Ishmael na uyo koriekergo kyo Senator Jeremiah Migosi abo bono bari kurwa esiro go chia saboro kyo baso ase university au aiga no siasa chi county ya Nyamira chabwatanse na buno murikito Steven Nyariki akoera soroboti rokobwatia nigo bono Migosi haraga bajumbe ba Nyamira hasogo sinyo kwegerera merie chae egento kiaireire korenta obotaka hobone na saba ibori goikaba sinyuro gwakandira abana babo school fees. Nase mega ebere ase wodi ya Bokeira na boge wodi ya Mawawa mnenjere yemo yokwirane okoboko ase amate igo yokoriya ekero kyo Senator Nyamira Jeremiah Migosi ara omochango bogo changera aborokiwa be university kurwaji family kitari kwenyara amwana wa masomo asante Ishmael asenishtimye ngiya kwa retre asengento onya bana baito ntukura bana baito school bana baito babuch kunyakawa bakogenderera onya reta chete school angayara tinjetiga tina na guchandika muna mo guchandikana ngagento kigosa kuriya ikiagera inche igoma yete mo bogambi na mangana ya to koraga asiti ningwa wa pale sana on school Ishmael breakfast wajeni waje kunjeni kwa soko ukuwa na mangana ya rasai ukakuwa na bio na injera ya mwana kwa visheni pia leo on school isitini kuna minister for education na ninja emi tunana vigusta ubali mimi sema nani tigango tevi na muntu tayo ubwate ndoto nanabeke sucho somobwaye ona tayya maso kawo kwanekere kioni gagendere koraga bokongu ababunge be county ya Nyamira sogo sinywa kwegero murimi bwe chae kento kiagerere abayibori abo koborwe school fees muchaiga nima tawa ndabaito gosiga eto tegemete kemeige chae ni kawa ndevi Ishmael asanti asengento ekesingerto megetegari aba iko bari bakwanda bari kirese cyeto ntubantu beko tobegete parliament bamutoshi yamoko babustumwaka bari ko ingeforo nese cyeto cyasira asengento abarayi bari tobegete ali bari ko tujari amasira ito ngoye ko tematore na Ishmael n'abatebi tobegete kesi kotini
Kebara turange tugambe ndoko bakugamba. Lakini onya bakugamba 57 shillings na intubatere chetu 56 igaiga tutati abaibori banya letu basijaba kwera abane sukuru. Ekereke kioni igo migosi agendere komoraga umugabano Nyamira Omoske Amos Nyaribo asogota chicha emega mune yogo changira borokiwa abu bagana iri kwende skuru. Kuruwa ngayo gabana nasometa na mukagere komo gabana mwera gabana niga stimateo mwamorangeja mumukutana tajeti n'ekivwana usa iyanere basiachi wenda okora ekero mubwato mugabana tobege tobisi atargote mukutane kamwe tigachi mbamu bwata bamusigachi ngori bamu toretera gochana nende na mukwamire mutini neranya araba bakorera bantu baitega. Boigo migosi ni agenderere komomochia Omoseneto Nyamira Herikio Kongo Mugeni asogotatara ibinyoro byonsi erio kwene kinga koigware kero kyabamenyi mono asegasiae yo kumongera ekaunti ya Nyamira. Abantu betu baruti mugirango mwete mwagerete seneta Okongo Mugeni chikura mama urutiko mama gora yandaga mama gora meje basa gotoma Okongo wene rakorana arachasa botino na bana wagende skuru bara muri gasiya ni ndonera siasa chintindi chokwamerania igoro yobo seneta nigo boigo chabetanse asemeyege yuo igoro chira sereje maskani ndina tomwe no seneta ukurijenere ukuripa Kennedy Nyamwanda mimi maite Kennedy Nyamwanda mimi haru inagote kwa haruna trade quota are deputy national treasurer ngo chare nga oyero anjita masomo bantu iyo ndanyere gineje gocha tiye kujere kora iyo ndeka benguye anda ruwa kurukuri ka benguye ishima nemo sanyiro achache raiha ode Nyamwanda ganjita masomo pale kwa ndakabenguye iyo gocha iyo asana kwa na masomo. Oye, bakorio baseneta mutoria ya ndachi kuriga benguria asi wento antwana tumubwa tubagana mutubo bagana muri baseneta. Steven Nyarikemone, Ensoko TV Nyamira. Wancho murigari atutigarita se county yo ya Nyamira habara ikurwa se county ya Kisii bakorogwa no mujumbe wense mu bunge ya Kitutu Chache South Omoske Anthony Kibagendi nikobona basabira abamenyi be county ya Nyamira haneneke gima se chiwadi chiria ekibwato bochore boke homweri bomotionyo iga koenekia ansense media yekerenyo Nyamaiya na bwego Nyansiongo bainike munango chora bare abarai hau bara sense moyo kumusira Dr. Fred Matiangi asiganga yaye yogo chakorigo barai bwense ya Kenya hasoba chore bonne bu mwaka bwechiri bubere merongebe na isano na ibere unagotuma nyomuri kito Wycliffe Orenge ekero bachorio bokebwa bairange atichi wadi sotochi county ya Nyamira ichichire kerenyo Nyamaiya amona Nyansiongo bono ni gabara ikorwa gusi bakoragwa no mujumbe bwense mu bunge ya Kitutu Chache South Omoske Anthony Kibagendi mujumbe o Kitutu Masaba Omoske Clive Ombanagisairo amono molikio monene bwekia magia UPA Omoske Jacob Barongo Bagaka basokire liko basaba manyi bechi wadi echioko bakera chikura abara ibali bakumwakere ko Omoske Fred Okengo Matiangi the general wa chama cha UPA. Tarehe 27 Novemba tutakuwa na by election kule Nyamira na of course county zingine mingi. Lakini kwa sasa tumeungana hapa kama viongozi kutoka sehemu hii tukiongozwa hapa na Mheshimiwa Kibagendi na Mheshimiwa Engoko. Tunataka kuangalia kwamba tumeangalia opinion polls tunaonyesha ya kwamba hawa viongozi wetu ambao wako kwa mlango wa Fred Okengo Matiangi ndio wanaongoza. Kaga twachakurwa 92 tutine namo tubwate si abana aba barese ticket ya UPA ese birogo bya Nyamaiya na Ekerenyo ekirogo kya Nyansiongo ntubwata abana babere barese byama biroso murengo Omatiangi byama bya Gusii PDP na UPA bagokwana n'abarali mu basolero asomoka aboyo mu imeyo mu Kibosongo nigabara yabo batabire buna nigo era bo bosoko bonene ekere byama birya bigosira Matiangi bitanyora bobui ase chiwadi echo Tamoyo Ruto chikura chire Baringo ingaki batanjire tenyo Gideon Moya bori chikura esengencho tategetia nyoro busoku sobo lakini ntumu Gusii twachakaga twachakurwa 92 ya UDA tigege nderi gichukura Rift Valley
Kiagara nani tunaenda kubarwaniriria oro. Watafute kura Baringo na kule Eldoret. Tunawaombea mema kule. Lakini iga vyama vyetu vya Kisii ndio ambavyo tutapatia kura. Nandi tulikuwa na bwoba. Yani obwe MCA bokorigwa Nyansiongo na Ekerenyo na Nyamaiya. Na buruta gutuma chindege. Chiko minyoka seite igura ko bayobwe MCA ngagutaka kwa Fred Matiang'i obosoku. Yani ekiruge gesini abagusi tolikuwa no muntu ruto epati ya ruto ya irire. Obosoku turanyore gusi. Ndokweba. Nigo babatebire buna abantu bechi wadi echo tibabasa konga ino nechibesa eli banyara ko babakone chikura chiabo. Ana abamintu mugonya kwa guchibesa morete asante sana chirete kabisa. Ikiagera ine bango yaito letera abantu abanyene besa banyakuri. Moko igwe sebese yuere ine bonus eli atigaritenke na ero bakonya koleta ngora. Moko igwe isichire incapitation eli university na ero yaachire oyuakanero mwana we school. Igebese eli kegocha. Tigabale to so bonge ero genda muoshi. Lakini ngakiechikura tafadhali tutenene na mati. In Ekerenyo and Nyansiongo, we will show you with the monies that you have brought here. You brought Central Bank here to come and distribute money, but we are telling you abantu baito wanasema hivi, watakula kwa Ruto, kura ni kwa Matiang'i. Nonyana boni go moske Anthony Kibagendi nyara bako mwikiri murai bwensi ya Kenya moske William Ruto atichinkwa na chiaye buna oyorengo cha komogo sasa bochoryo bonene bu mwaka wechirwira 2025 vire no moskenya gosira Raila Moro Odinga bweka. Kuwa Rais Ruto anasema kwamba mpinzani wake ambaye angeweza kushindana naye ingekuwa Raila Odinga pekee. Kwanza tungependa kumwambia William Ruto, kiongozi ambaye aliaga, kiongozi Raila Odinga alikuwa ni baba yetu, alikuwa ni baba wa taifa. Hata yeye alikuwa na mheshimu. Kwa hivyo sisi tunasononeka sana wakati tunaona yeye anasherehekea kufa kwa People's President Raila Odinga. Hiyo ni kitu ambacho kinatuumiza sana rohoni. Bono amaisonsi ni galigeretyo bachoryo boke imiye county ya Nyamira. Rigocha kubekera chiriyo banyamasi egatyo murai bwensi ya Kenya moske William Ruto amo na Fred Okengo Matiang'i bweliroba. Kinko reporteria Ensoko TV kurwagaiga asobo gatakati mu Chibosongo county ya Kisii. Eretariane Wycliffe Orenge. Manchumurigaria togos kabosio kurwase county ya Nyamira nigo tukumani gomo county commissioner bwe county ya Homa Bay Ronald Mwiwawi nikubona ruro kobole gochia saba menye bunge Kasipul Kabondo banyare kwenekia omorembe bosibo bochori oboke obobora chiko kolekana chitari kemerongebere na kianda chomutienyo iga aniga gocha kubwatekana ne chiburaburu hechiabete chikweneki waburi tuko rigoro chinga kya bana siasa babere Boydwere kurwase kya magerigia ODM na boigo Philip Aroko oyore omurwandiria oetendrete babwate mikutano ya gesiasa heyerete chiburaburu na boigo kwenekia hogosiria hamagima kwa abande na abande gutigerwa chingoma nabono buna umurikito Frida Kerubo hagotomanya kurwase county ya Homa Bay niko bona bana siasa abo bonsi hasobwamo banyareko babakuru kubole gochasa babwatani babo kwenekia omorembe chingaki bagokora chi campaign chiabo maga yechiburaburu kwenekigwa abori tukori goro ikekirereta abantu gosiria obugima nigabarwaneri abo besokire na kugikeria chiburaburu echo na gutuma magomba abo gocha asi amate enyagusira. Life is precious, and politics is not a matter of life and death. That is what we have agreed, and we want peace to prevail, peace to reign in Homa Bay County. We don't want people to look at it like we expect problems to emerge. So the most unfortunate thing that happened yesterday, the very unfortunate incident that happened yesterday, we are condemning it. As I'm repeating myself, with the strongest possible terms. And I would like to pass sincere messages of condolences to the two families who lost their beloved ones. It's very, very, very unfortunate. Nonya nabo nigo baboria obutukigo korekana ilioko naria bali baikiranetie egekorekyo ilioko imokirigwa egetambukero kerichiko. And what we have agreed is that investigations have already commenced, and whoever is involved will be brought to book, and the laws of this land will take its own course without any fear, without any favor. We want to be as impartial as possible. So we leave the matter
rest whatever happened yesterday. We leave it to the investigating arm of our security agencies. And therefore, we need to wish again to have conversations about what happened yesterday, because the truth will come out when investigations are carried out and culprits involved are brought to book. Voigo nigo batwara okuigwana kwenekia chi kampeni chomolembe. Today we came here today as leaders, as aspirants of the in the Kasipul by-elections, to discuss and forge ahead. Yeah, we agree that it's always important to embrace each other. Let's campaign peacefully. At the end of the day, you know, we only need one member of parliament in Kasipul constituency. So it's key for us to campaign peacefully. You know, it's a few days to the by-elections. So let's embrace each other. Let us not conduct ourselves in a careless manner, so that at the end of the day, you know, we still need the people of Kasipul to vote for us. Asense mende nigo batwara okuigwana uchagusira oyorabwe asobochoryobo chingaki batuguterare ogwatananeka gesiasa. We've said that Boyd is my brother, and I'm not intending in any way to make things that are not possible for him not to be a member of parliament. I want him, if he beats me, I will raise his hand. I will support him. That is 100%. So I had supporters told me to apologize for governor. I've got nothing against governor. Get to know. We are talking. So what you see on media is not what is going to surface. We are talking. I wish her well. And this politics will not separate us. Ilio kwenekia omolembe nige kiombe kia IBC kia ruomorovelio bogo kora chi campaign ase abo bagosira abarwaneliri baboligwa kwenekia omolembe. And one thing we have agreed going forward, to avoid such instances again from occurring. IEBC has given out a clear, harmonized schedule on how our people or our aspirants are going to run their campaigns in the 5 wards. And I'm appealing to all the supporters to uphold peace. Frida Kerubo, Ensoko TV, e-county ya Homa Bay. Mancho murigedi asoroboti uru ruaya Frida Kerubo kurase county ya Homa Bay no tukwiradi bagaga iga yokonyora umutumo mokeigo tuskare kwira nanda sensemo ya kabere togandre gwesemia mange. Amorire nigagendrete gutosemwana boire bukia tari yesu sira ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro muroberyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Ensoko TV obuso umugusi.
chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima na bono nigona yira mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire cy'abamonyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Soko TV oboroso ogwomogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Eye Soko TV oboroso bw'omugusi. Karibu sana mwancho mwarigari ya sensemega ya kabere ya mayakuru ensoko ensa eyemo mbuyamono ha soko gendra utubuate na bono tukusika bosio ende tumanye haya gendrire kone kiwasiri tukeriga abatami bechisegi cyo mwaka we kiribubere na isano na ibere kurwa soro ngurwa South Nyanza niko bono babekire ekina hase kigambiro keigoro hase county ya Kisumu maiga yo kwegwa chibesa chinke kurwa serikali yanene hinse yo muroberio orudi nyumbani initiative gukwana nekigambiro bose gukwana kurwa se ekigambiro ekyo niko bono mwatiboget Moses Ombayo hadebire buna nigo abatami bande kurwa soro ngo rwa Nyanza na Western bae twechibesa chiribu 10 korenganiwa n'abatami bande b'eki county chinde abo bae twechibesa egoika chiribu 14 negento bono batebire no kundereriwa na serikali na koyesaba banyore okoigererwa na koegwa chibesa buna chi county chinde buna gutumanya umurikito Caroline Mausa. Abatami b'echisegi chyo mwaka bwe mchiribubere merongebere na isano nigo bono besokire na kobeka ekina motu ekigambero gya Kisumu High Court eligosaba koegwa chibesa korwase serikali enene maega yekiriba goteba bunano kounereriwa inse yo moroberio orudi nyumbani initiative abwase babo banyorere chibesa chitabwenereti. I was on my way to confirm that you mentioned section number 23 of 2025. Mr. Ombaga, I think it is not proper for you to yes. We are not there yet. Good morning. Korengana no mwadvocate oba Samarieta Moses Ombayo nigatebire bunago ikabono nigo abatami abukurwa soro ngorwa Nyanza na boigo Western banyare konyora chiribu komichioka kobwekanigwa na abatami kurwa Sechi County chinde abo banyarite ko baba kwegwa chibesa chiribu chiminye. Korengana no mo justice wekigambere kigia Kisumu Samarieta Joe Omido nigatebire bunanige kine kyo kirachiko bage gotegererwa naende chitariki merongebere na kianda cyo mutinyo mutangani cyo mwako gocha abwase bayigatebire bunonye chinseme chibere chiko bachikoigwana na bachiko genderera ne kine kyo bataligo chia kobwatia ogochika okoya. The petitioner is the granted leave to file an affidavit. The petitioner becomes the petitioner's applicants are granted leave and then affidavit. The state will file and serve within 30 days. And the respondents to avail a physical copy of the affidavit. And the matter will be mentioned on the 29th of January, if convenient, on which date then once I have all the documents, I'll give directions how to the decisions of that application. The application will then be August 2025. But I will advise that the two of you, or the three of you, the other parties come on board, have a chat. And if you can agree that you go straight to the petition and forget about the application, this matter. But again, it is up to the parties to discuss that. Korwa se kigambero gia Kisumu Local sikinko reporter ya Mayane Soko TV Erietaria ne Mausa Caroline.
Biamono murikito Caroline Mausa na roboti rwa senchira yoboikirano mwancho murikati atuguska bosio ya matemo kurwa se kenyoro Kenya bworoba nsemo ya sensi ebunge ya Kitutu Chache North ase county ya Kisii nigere no bwoba bweri roba ryabo rikwanyoka na gutandoka kira chinga kimbure gutwa na kwirera chinyomba kwirana nse na mache gosoka asobonge ekerekeiga nigobono barurekerero yokugania gokonywa hase bono nigomenyete no bwoba ande mono hekero bakorora embura yanyare ko bage koro kyabuna ngutwire enyinge ya mate yoboigo nigobono yasabire serikali enyare ko bage ko barigereria bwikirano ande mono chinga kichiga embura yaenekire ko enekigwase chinsemo muri Kito Vincent Monda agotumanya senchera yobwikirano ono bukendu wasere goja ne gutitira tiratitira muna nginjiri gutira konyo bane guchankia ekunda gutitira ngorango na kwadia nyegete igeri kwenda kwanyika hiyo asakuru kwali abo tenene ekenyoro Kenya bworoba ya sensi Kitutu Chache North county ya Kisii ntobwa toboko iraberie iteri kugwa nabo kwabo tobuga kira cheto ngwa ari mu mwana yatogura iga etoji mugonya mwana itojire eyamate nige umatete nonya ne chigasi cyabo tichiri kokorekana buyayigo nigo bare no bwoba kubwatekana buna kerenga ki kerembure nyinge yarorekanire liraba lyabo lyabeire ligotandoka nabego chinyomba kwengera guchense inyombe ntangani egento getigi yachitike gutitira kegata muna ne metaro kegatagura chinyomba igachitutu Simeon Nyanyuki getusi niga ichane tasege korekia muisonde igekya mentiro mondo kasale nyomba ya nembura ya tujusi chinsange sasta echa butuko ngai una no motenga chogoja ngatema kura soka lende ndo na kie nganyora maana yatege yatire ugo gusustariget keho chabuno monroget nege korebo ego kyaberege koirera angechinga chimibere kunganya na koliyo bamenyo imeye skuru yo borso ya nyaboroba SDA kurwabu magega akara kego changirgo cha mubaso kego cha sasta cha butuko yani kungane gentege gutitira na yani gentege gutitira no muriro kungane gentege kumya kansi gutege gutitira kego toro ubugi cyabiri mwapungu ya torire iyo nyomba yatikire ayo gugwe kubwa ngaku igo gyatirase osakonya yatete no na machi ukajirisko na isika gwika okane chiri cyari okora cyari kuri maige gentege mutaro agwikabo kyamya kwasoka isika gyaitega cyari mire gucyari yatirimbokari naga kyagende mikenye mumbu ali yako nyombiri gusuka yagenda simrangiri yabwatana kolo moche kunyugiro mukuru abakongete kunyinguse nyuma Mary Kirimenti nigagoteba buna chinga cyaye cyabere chikobona kurimera gweka chintunde ibere bono egekorebo igo kyaberege kumuchani mono abo asabare no kuganyo kuya bamwagachire to muchina inde nigagoteba buna obugima bwo komenyare nenka yaye nigo bogo chabwa abo bwemechando anene mono bunere myaka yaye yasukire kurujo njo mungina gocha kumwa kurwa na marangiti kuje skuru ali nji komenyo neno muntu nagotire kane mambyo bokene ndo chake gocha bugo kola siento ande butuko ndoti utitadia gasi enkong isa tako genda twaira marangiti na twaranse ne chitanda twararero twamenyo ende nduto kwiragiri kwacha kwaruga mu basisi konyonyo mbye kwete twaruga isika twaragira twagenda kurara akiti angote yembe tunyi chumbu chituri dangote ne mechando bono eyamate ya nyabotenene nige gusaba ji serikali chonsi chirigererie ngane yeboikiranu naryo barareme na kogenderera nemerobire yabo tambe bole serikali yetu tigeta ora mabere yancheta konya ne titurusia ebata kete tori memna lira bari mirete kuchirojera libaroje buya tiga batokonye rende Guru Thomas Ndemo Nyangina tiri ororeti naende tuchandegete lira bene ande tiri ligendrete yachagire gogoregi konyegera bono njengo sabe serikali ga igende gerigeri asobwange etokonye chenguru kugires kwambuka bono nari gusabe serikali tutaraji kogenda kakikumoronya saba chorire serikali yeito ogosaba kuri twari gosaba na kiki ya turi gasemore na inu morara una tutari korara akobantu ababegeta motokonye yani nse konyegera bakora ngande turagende asa marieta ngoro koisaka nyachani korwe elisase ya chagete 2020 ebikone twabirorerega igo tokorara tokonya korengeria abantu baito no bagenda bosigane chukura chiosi kimwarenge gwancha mubwaterane mokonya abantu abari abotenene abantu barosa idia 1700 mobakonye yetana nkurukugire sukari ntabo chengo tebya serikali lira beria maene kerembure gutu eturi no bwoba na ande rikonyegera yamanya gwata yata chinyomba chiatanduka yamanya gwata mugondo yani igarira ba okagane chieri chikore mibogeka
ne turagiterie kurima bono tugusabe serikali imbuya makonya abantu kibari moyo ekiombe giokorenga na kurigiriria rire nigo giateba bwangoiga buna embura nerorekaine gekomenta gwika omutinyu kamena kabere omwaka oyo igase chinsemo chinyinge chia Kenya andonsi asore yariganibwa ikiranu erigwetanga kurasa emibasokano eraretwe n'embura serikali tokonye gakintori mera Vincent Monda, Ensoko TV. Mwanchumo rigariria to ndokwa ngwetuke serikali na jikwimo kigetambukiro ekoigwebiriro byabamenyi abuchinga kechige mburegendrete kwaneki watukuska bosio ritukeri morioka maiga humuraibwense ya Kenya koirana kurwa setaro yaye ime yense ya Qatar nigo mubasorero hakoretaro ya bene goika asorogongorwa Western Kenya sacha kebene umurobirio horia onyota ime ya Mumias Sports Complex ze county ya Kakamega murobirio yo nigo bono orengete gokonya abasae chiribu chiribu chabasae konyora imirebo na gwetendra ruto nigo boigo haira chinga kecho kwegerera bene umurobirio yo Asla Fund oyo hanyarete ko bagago yo chakia na bono nigatebire nigo beire bwamagendro nagotumanya murigito Debora Kerubo Omuraibwense William Ruto ritukuria rero nigaigora bene omuroberio Nyota Fund imeye kaunti ya Kakamega omuroberio yo chagetigwene serikali ya Kenya na gwikiranirwa nebengi nene yense omuroberio yo nigorengete gusira abasaye gwetana chiribwe 53 ase emyaka 5 eri mutwe. We also insisted that this project must cover young people irrespective of whether they have gone to school or not gone to school. Today, what we are witnessing is that under this program, we have different categories of young people. We have young people who did not even manage to get to Standard 8. But we are giving them a chance now. We are telling them, even if you may not have completed Standard 8, even if you may not have completed Form 4, you have a chance to work with us so that we can help you acquire a skill. Nonye nabo nigaira chinga kibene koerera omuroberio ye Asla Fund gutia saba saya sata biribuna nigaba Kenya gwetanya chimilioni sana na ibere bakonyekire tibali gochigo soigwa CRB ne babanyoriruwa kana chibese chyo. I made a commitment that we are going to remove millions of people in Kenya who had been condemned to blacklisting by credit rating agencies. Today, we have removed 7 million Kenyans from CRBs. And on top of that, we have many Kenyans today getting credit that is affordable, both in our program of Financial Inclusion Fund. The Hustler Fund today is servicing. Imagine we have moved from 7 million people who were in CRB, we now have 7 million people who are repeat customers borrowing from the Hustler Fund. Ukwana somusangiririkano yo mugavana bwe county ya Bungoma Kenneth Lusaka nigaeneke buna basaye kurwense meyo nigo bago chikonyora maigerio ye biasara na koeneke achibese chiongo bachirichenge nchomono gochia sabasaye abuo. Kaunti ya Bungoma kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Rais na wote ambao wamehusika kwa kazi hii. Sisi kama kaunti tuko tayari katika masuala ya kama procurement tuko na 30% ya vijana ambao tunataka wa benefit kutoka hapo. Kwa hivyo kuongeza hii ambayo wamepata, tutafanya kuwafundisha zaidi, kuweza kuwalinganisha na wale wafanyabiashara wengine ambao wameendelea, wamekomaa, ili waweze kupata ile experience ya kutumia hizi pesa. Omugavana bwe county ya Vihiga Wilbur Utichilo nigaenekeria abasaya bwomba chikobwaterana erio kwegenderia se biashara egekakie myaka ebere batari gwakana bangende yonsi. Kama sisi governors tunaunga hii mpango kwa nguvu zote, na nataka kumhakikishia vijana wetu kwamba tutatembea na nyinyi. Na vile ile swali ambalo limeulizwa na PS, ningependa kusema kwamba once hii program imeanza leo, sisi tutakaa na vijana wetu ambao wamefaidika na hii mpango, na tutazungumza vile tunaweza kuwasaidia ili waanze kunawiri kwa hiyo biashara. Kwa hivyo
kama mimi gavana wa Vihiga County nitakaa na vijana wangu ambao wako pale, na niko na mpangilio ya kuwapatia tax holiday so that we don't tax them for at least 1 or 2 years, kuhakikisha kwamba hawa wanaendelea kwanza, ndio baadaye tutaanza kuwatoa ushuru. Nabo igo murai bwense nigaenekeria basaibuna tibali gochia gwakana chibesa chia Nyota Fund. Pesa ambayo tunawapatia leo ni mkopo tumechukua kutoka World Bank. Mjue si pesa ya bure. Ni mnanielewa? Serikali ya Kenya itakuja kulipa baadaye, lakini nyinyi hamuwezi kulipa. Nyinyi sasa hiyo pesa ni pesa yenu. Deborah Kirubo, Ensoko TV. Tukuska busio mwanchumo origereria Kenya Railways inse izare bosombe chipara niko bono hego chia kwene kia okorosi go kwereri iyo chakurokuru sense ya Kenya goika sense ya Uganda. Aiga nkorengana no mwaziri otendeto bosombi highway chipara ga Kenya Davis Chirchir no yo mwabokuru sense ya Uganda hasebono baenekirie ye nigere bune nchira ya moyo gochia korro bya bosombi we emesigo na boigo hegati ye chinse chigaibere kwene kia buno ogoitinyana we chigari ase chipara ngokeana kore. We need to reduce the pressure on our roads, reduce the road accidents, but more importantly, you know, the railway has got a better carbon footprint because we are able to hold so much on the railway line as compared to the roads. So that is what we've been doing this morning. It is a very critical project for the region, for Kenya government to ensure that we do complete this piece of infrastructure. And as the host country, with the advantage of hosting the Mombasa port and servicing our brothers in Uganda and South Sudan, we need to accelerate the development of this corridor and support the movement of goods, ensure that we are a competitive region as it were with respect to the global village we live in today, in terms of being a region that is a least cost or that attracts global firms to do business from the perspective of the cost of doing business. Uganda, Kenya and South Sudan, we are now at a level of ascertaining business. When I talk of business, that's what our countries need. Here we're talking of rail transport. We know in East Africa, we invest a lot of money in repairing roads. Why? Because most of our cargo, we have been taking it by roads. And also, the roads are congested because the passengers compete with cargo. Now, what we are here now, we want cargo to move from Mombasa, it comes to Nairobi, it goes to Naivasha, it does to Kisumu, comes to Uganda, Sirumalava, it goes to Gulu, it goes to Nimule. Mwanchumo rigereria goikira gono to ikiro mwerio gogo komanya aya aenekiwe gwetira semesema ya kuru ensoko ensa emo hasobot koboiga bwa gatano na kabere kugwa kirambu ya mona soko sangara into nabego mbya mono kurwa sabari kibaito bamangana baenekia bunanko ya sangeri bari kurwa sema mbya nge ntambe goika chinga kichiga nabego mba kirambu ya mono babwatani bane abo bankonya kurwa se studio ya kabere koenekia buna morigine chibichangu chara senchire rengia director Zaki Kenya na boigo Barnabas Ondari abo baenekia buna ngoko manyotora senchire rengia twara hemarwa bengia gendra kwego kya nimero bede gendra sembeo ya Nsoko TV yekoroga chinsa isato ninchikwira na gaiga na ndeto sange aiga negatia yanda ya nyakobaga kweneki wachinga ke chenchenkoro kwa Clinton Ndigi.